ini tu 19 Dhonsri constituency along poster bang pabon bom lo lasi ni tu kecuniri kang tung la pulo je Chief Election Commissioner of India. So officers atung pan itu kecuniri yang tung lasong helo je India की democracy ada fina lasi that free and fair election na sidonai ada kether ke haba weda ni eng samjin pensi la non kiwangji MP election 2024 la so election bang ke eng samjin pensi donanji pusini tum Chief Election Commissioner of India Panchaning rilo latul la election hut election ni pencenglok la lepen ala itu strong room along lepen counting ahutala tu celang don vek ni do vek ni celang pame ni busi ni tu APCC non sri pen chuniri lo lepen la so teng si ni tu chuniri teng pesi Chief Election Commissioner of India atum bang ke akam cheklempo busi ningji telo atenon kita tang di Mahasau Autonomous District tason jito election huru bangke kether ke hap dopik lapujo tason kidnap taho mang bang ke chok ke theng taho ba lason uncontest alaso candidate lason mang dopik lapujo lasi la ke news se klangde ni yelam kali ason tina news channel long da klang lo yang silong ke ther ke habang dopik penaan klang lo la news long nasi la son itu situation henodak la son election bang ke aveder nangi nasi ni tu tuning rilo la pen ke la so ni tum APSLC election abang ke ni tum ongdung abut si la sarja ka thar phasi pahai po angke parliament long chita dun po la pen ke joy ke pen autonomous state long liwan ko la pen rat akisung kapre akisung dopik lahai akisung ta pen ta jok po kusi ni tum ning thelo kasi candidate bang ta mesen lo lason ke tek ser candidate mission candidate ni tum long dolo sarja ka thar dolo pen alang si highway ko pen kalbi long ratta lasi lang li panci ton po kusini tum kalbi long rat east west di mga sa rat pantan ni tum peningri dulu la pen li tum 6 dulu bang pangtangi putela sarja ka thar pahay nang po la pen autonomous state nanggi puletela lang li sarja ka thar bang ke autonomous state bang wan bek po lasi ni tum chonungri padikrim lo non jongsi ilitum asap o cipaduk de bulete ilitum laso election MP election bang ke wang berwe lasi asap o por dolang lasi kado ko weta asap o por cipidun ra la ilitum election campaign na kambang ke ilitum cipaduk nang po lapen itu postering kuria kambang ta ilitum cipaduk nang po lapen ke kaprek la election na kamanta elitum cerap citudu nang po pusini li chundigri lo pardon Prangsi ke mali tu media korte da mata kero bi pandrik lo ini tu mapan ju kedaptang sarkenani central committee pen executive ma phasi la walinga saya bangke klem nang po nili tu mata hukum nang PC pini bangke nili tu mata Dhonsri constituency committee hoi pen la walinga saya bang nili tu mata pangcheng pon lo pini bang nili tu bangke nili tu parta bangke satmel pen nang chengsi Sabmel pen nang dak mohong di Juwan ini cuma klaim la national highway ri kan ini cuma wanding saya bangke klaim pon lo konan sedang lah pak kang cuma ke dak mohong di Juwan ke kon pon ini cuma ke lampak si cetak lo tol tu di Dhonsri kan ini cuma ke lapu mohong di Juwan part ini cuma ke klaim lo ini cuma pen